Tinini story ingka belai wan sumung kotor abagi pulano sanai ob video no joto bujui nanyang thong borok rok bahke buibai hamya saya sajagai sakjak lama chona nang abonoti sajak ob video jaga abo ingka Buri khoroksa chalabai bosor kaisa hamjagi tongka aboni olo borok kaklakia a jora baksa borok hamya kok salanya chengka ob buri bini chalabai thujak chajak buibai tongjai yakar kalangjaka abo kahai kobama kok salakia kamini borok a jora burini family boni khugo bosa jengni abo kahai kok hamya khanama olo ob burinyo nogo thangai yakti se bukha nini bagai cheng lachimung mansuka abagai neng thithang sidi nogo ta tongdi hene burinyo nokni borok riklakia Apuro buri bini ama babu no joto kok sawi bojugi nakya haipono bini ama babu ob burni thaja kok no phana khanana solia abuni next day henkai ob buri cost nangjagai kotok sore thithanga te thina sekang kaisa letter eba koktun sikalangka abo ongkha ama babu norok buni kobai ano hamya saya samani ang norok ni bokrok romi semai tangi sawu ang kyababai hamya tomung tomani kerei Please ano bisas khadi buri abo kahai koktun sei kalangka thina sekang olo burini family all letter no nuki belai sak chaya wan chugi chiregi kablakya a salnismi burini family member tabubo borok sakno chaya go sui a sal a jorano pogi manjage tabubo borok ni busa jingno mutu manjage dele kamang joralayu phadi hinka chungtini o buri tangi chalabai hamjage kaglakya tangi buma pufa lachimung manma bagui buri sak kotok sir thikya abo joto bisini kokno saiman laine abagi a secret life diary channel party jara kahagi nadi buji manai Sekang sinemung sanai thine burni mong mosomi deborma kami bisramganj jungno osturi roharka bini mare molika note bini mare ni kepal biriman manjama kaha kebota manjak tu hnei o osturi no share khagya molika Pulia sekang cela o burina hamsako hne saka apuro buri saka ang tabuk porma jora amsak hamsana mo chungya dolkai simi tongnai burini ati kono khane cela da ko hne sau haipono aboni salni saltam olo cela deli o burina propose khai hamsako hne samang tongkha ambagi salja buri gosirika o celani hamsak mano Abo hake borok khorongni khalogi baksake hamjama halok ek bosor jora angkha abun olo ek bosor hamjak toma olo borokni berakap eba kaglakya tabuk a ek bosor hamjama o tamongkha tangi borok kaglakya abuno chikoncha kobai sana thangke borokni hamjak toma jora chela ob burino deli bini baranogo phai malai phadi tongi thangdi hene ringo eba sau haipono buri o chelani baranogo thanago sia tabuk chela tangi ob burino bar bini baranogo ringkha abuno dare kobai sana thangke O cela deli buribai A to Z khai tongnani abo kahai kongmang sawate wa shewusho buskango malake o burinyo bar request khayo tongna chana hnei abagi buri kirijage o celani aro thana gosia eba thaya tongkha apurki cela belai joli jage o burinyo saka ning ano hamjak je tongku khai tangai angbai tongya ning ano hase hamjagya abuni baginyo ning angbai phai malai phaya angbai A to Z khai firike tongya cela abo kahai koksai o burinyo kutukha Apuro buri saka khanadi neng ano amsakse kobui bakabai hamsak tongke ano bujiwana nini ati wan suma kahake ang tabuk tongna musungya olo kajak pake ang nini no tongnai haipono tabuk kajiya sekang ang nini kok sama kahake tongman galak buri ati saka Abuni yagulo hinke cela o burino yakare te khoroksa buribe hamsagai relationship o thangpakya tabuk o cela tangi puliani burino yakarkha hinkai o buribai A to Z khai phirikai matonya hnei puliani burino sagnangya yakare tabuk katal girlfriend bai relationship o thangpakya o cela Apuro puliani buri belai dukun hangjage kamang tongkha haipono bini cela phirokliya abo hakino celabai buri ek bosor hamjak tomo olo borok kaglakya eba breakup ungkha a jora hinkai baksa borok eba parani borok o burino kobama hamya wanchuge hamya kok salanya chengkha o burni bagai Abo ongkha baksa borok salai tongkha o buri buibai thojak chajak tabuk o chalabai ek bosor hamjagi tongi chai yakar kalangjaka ekdom faltu buri se abo kahai kobama hamya kok salai tongkha parani baksa borok salcha burini family member phataro thangma jora boni khogo borni bosajini bagi abo kahai hamya kok salai tomani khanai phekya Abagai nokni borok olo nogo thangai borokni bosajingno kuno kaham hamya singyawo yaktise buna chengkha Nini bagai jeng parani borok bai tabuk belai lachimung manchuka burini buma bufa abo kahai koksai busajino yaktise bukha Apuro buri kaptate nokni borokno joto kubui kok khologi sana trai khayu haipono nokni okara borok o burini thaja kok phano kaham hamya khanana gosilia
आ सालनि सिमी नकनि borok o burino sak nangyake dili kotoka faldo tomung tongi tini boibe thoicha yakar kalangjaka bihiya nini sago lachima koridia chini mukhang ekdom soksoka nang tini ni simi tei nogota tongsiri nokni ongkor thangsiri burni family o burino atike jotono kotuklakya aboni horkotoko henkai buri bini dol eba bini marino kolkai kabu joto kok sawo bini nogo bini family member bono sak nangyake tongmarok abagi buri bini marino cengrate kubui besawo ang tini horono thaichene mare khnate norok ano nuglak o burni ati kokno khnai bini mare sawo mare ati kokta sadi kaham kerung toma jora tamo ati rok saitong nengkuno mungsa angkai ang tei sabobai tongnai bini mare ati ke saka abo hake borok khorokni a horni barta jora phone kok salakya aporoke bini mare thonamo chungo hane thoipakya a horni bartani pore aboni olo henkai o buri kabang sachung bukano naringma ya angei saksangno kotok sari thikya tei thina sakang kaisa bini ama babuno letter eba koktun kaisa seikalangka a letter angkha ama babu ang semono norok ani bagi belai lachimung kotormanka haipono kaisa kok thino ang khoroksa chalabai hamsake jora kolok tongkha phiaba ang o chalabai kuno hamya tomung tongmani korei boi ani bagi tangi atike hamya kok sai viral khaitong ang kuno bujimaya haipono ati jora norokbo ani bukano bujilia ang norokni bokorok romi samai tango ama babu ang kebaba hamya tomung toma korei please ana bishas khadi Burni abo kahai letter sejak manai apurkai nokni joto family member o burni mangkati gana thangai kebage chirgai kablakya asak chikoncha kotok jamani bagai tangi thikya tangi cheno yakar kalang abo kahai nokni borok chirgai kablakya tei abo hakeno o munai musumi deborma boibe hamya saya mazra kotor sajamang laso sak sakno langmo chona nangkha tei okokno tini share khakya bini best friend bini mare molika Video ni menkok abono tabuni jora kebo chela eba burei loki baksa tongi hamsagi toma olo borok kakla kya henkai a jora baksa borok negative wanchugo o buri bini chelabai tongi chai yakar kalangjakha o buri sinal che buibai thojak chajak abo kahai kebama khorokjani ukologo hamya kok salai viral khaleyu aboni olo henkai teita mosanai je hamya chaya sajane borok sak sak laki jagai hamya jaga hamya lamana thangpayu Bat kubui kok henkai o borok tangi tamongkha abo joto bisini kok henkai abon kebo wansukya tei saimana naya apuru jotona jani jai negative wansumani kok simi salayu tei jing abono sanai police kebono mokolbai nugya sak abo hake khoroksa ni bage hamya kok ta saladi abo belaki chaya kalayu tabuk lacho jeng abono sanai o story jaga burni family borni bosajungno puliani chimi boni kobai hamya chaya saya kare nijini borono kahamke bujina nangmani ba tini buri thithangma yagulo nokni borok bini bagi bini gana achoge kabage kabui tamo manchinai thangnai borokle o hana yakari thangi pakhya a bagi kebono phacha mokolbai nugya sak buni kobai hamya chaya samani belaki chaya jotono jora tongsani wanchuna nango olo jora lai wanchuge kono mangalak henkai tabuni bagi video amsak jorano malefine norbai next video jaga video no pathi jora naiman bagi belaki hambai